Kud maana, mine alla. Hüppa siit, jah, lihtsalt alla, vasak. Vaat, siit paremale, kud maana. Paremale, ümber nurga vasakule. Siin oli just üks. Activating bomb. Putsin. Mine nüüd otsa edasi. Liigu. Siit paremale ümber nurga, kud maana. Otse on mees. Trepist üles. Oh! Mie muine jäävo. Juba poolt jälludega jääga. Sa surma said. Sa pidid paigal ootama. Mina või? Jaa. Mida ma ootasin seal, et kui kredi... Kud maana juba positsioonile, noh. Okei, okay. Okei. Sinu, sinu sursu, võta uks, võta uks. Las ära! Kas sa rõis? Ohohohoho, sursu tegi kõrani klatsi. Nait rõis. Mine mummine. Päris sit rõis. See oli päris sit vastas tiimile. Mis kuradi... Mis kuradi... Visardi...